Aji tu Mister Arido logote ahikena bohai ase. Ke mane moi tu tai ke sa tu manu inia nahobo nishina sai thakise. Kile mane tai chutu thaka time te, 1-2 months ina thaka time te tai la ama para chari kena jaise. To ina hua tu tai la baba para chutu bukhi kena he thakise. To tai tu inika dangor hua tu moi bi surprise ekta na. Moi la mon te ina feel kure. Etu para tai la life testimony ene kinika thaki ahise etu hudibole mon thaka nimite tai ke question kuri ase. Thank you so much. Ini moi kobole mon ja toh, ini moikhan ki ase koile, moi chutu thaka time te para ini moi bi ekta ama nathaki kena ama para chari kena ja toh moi bi jana nai. Aro baba para, chutu thaka time te para baba para he moi ke bukhi kena uphale ephale manu la ghor te ina ini moi eku sorom kobole nai ini koi dia ase aji toh. Toh baba para chutu thaka time te moi ke ina loi kena na berai thaka toh moi bi najane hoile bi dangor hua piche te baba para koi moi ke chutu thaka time te moi bishi diktar para apni la life te uthai dia la ase ina na baba para koa la ase. Toh ini moi koile mon ja toh ama toh ki misa kobo, moi chutu thaka time te mori jaise toh moi ini dikhi sai nai, face tak bi dikhi sai nai. Toh ini morom, ama la morom toh moi dikhi sai nai, toh baba para he ama la morom bi baba para he di thake moi ke na. Aro ini moi kobole, ini ki kobo, moi la ama para ina chari kena jaile bi, aji tu ini moi la baba para sai na, ghor te bi ini family khan, moikhan family khan bi pas jun ase de, maiki tinta aro mota duita ase. Toh moikhan chutu thaka time te para ini ki misa kobo, chutu thaka time te para ama para chari kena ja piche te toh baba para ina sabo napari kena na, sabo napari kena ina manu la ghor te jai jai kena ina aji tak toh ini kunba toh log kuri thake, moi la kokai ekta aro didi tinta ase, toh duita ini shadi kuri jaise aro ini kunba khan toh ase. Hoile moikhan ina mon, manu khan toh ini family te eke logo uthia toh ekjun ekjun la mon jani jai na. Aro ki kobo, alag alag jaga te para ina bohi na uthia toh moikhan bi family hoile bi ini moi jun ase koile apni la mon aro moi la mon share nakura thaka para ekjun ekjun la mon bi ina morom bachi na nathaki na aji tak ahi ase. Toh etu khan bhabna saise koile ni moi nijor bi ina bhabna saise koile bishi mon dukh ase. Aro itya tak toh moi la baba osor te ase. Kile koile baba bishi diktar para moi ke uthai dia toh moi sobse chutu wala ase family te na. Toh tai moi ke morom ase, toh moi bi, tai bi morom thaka para tai la osor te dukh hoile bi kheti kam kuri kena khaile bi moi la osor te para he dangor hobole dibo kuri kena ina koi kena moi ke dangor hobole di ase. Aro etu opor te moi khan toh school pura puribole bi napare. Kile koile ama para sabole napara opor te baba toh manu nishina service manu nahoi. Aro manu nishina poisa ini bisar manu bi nahoi. Bishi, tai bi bishi tokti para uthia karne moikhan bi school jabole toh bishi mon ase na. Sathi khan logot sai kena jabole bishi mon ase. Hoile bi baba la dukh sai na ina thaka para moikhan bi jabole napare na koi ase school bi. Ina thaka para ini moi koile mon ja toh ini sathi khan kun kun ase, moi la life nishina bi thakibo pare. Kunba toh nathaki na pare. Hoile bi apni khan hoile bi baba ekta thaka tu na. Ini ama tu morom kuribo de, ama tu moikhan bacha khan ke bishi morom kuribo pare. Hoile bi manu la age te jabole tu mota nishina aro baba khan nishina age te jabo napare. Ini moi koile mon ja etu he ase. Aro ini alag khushi nidibo. Thank you. Apni para jani thakibo pare, ini najani kena bi thakibo pare. Hoile apni la baba tu bishi dukh para apni ke sai ahi thakise. Hoi, hoi. Moi dekhise. Hoile bi apni chutu bukhi kena thaka time te moi dekhise. Hoile apni enia dangor hua tu moi bi ekta surprise ekta thake tu na. Hoi, hoi, hoi. Etu nimite moi ekta eni question hudibole mon thaka. Acha. Moi aro kali bi aro Father's Day ase to. Hoi, hoi. Na. Hoi. Etu eni baba pra apna ama laga morom bi baba pra dikhai, baba la morom bi apni ke dikhaise. Etu baba logote blessing na. Hoi. Mangi dibo lage. Hoi. Thik ase. Aro moi ekta kotha kobo last. Ini kokai pra koa nishina. Tai khan bi moi chutu ta ini moikhan bosti manu hi nahoina, bosti manu khan tu kunba moikhan ekilog colony thaka manu khan tu koi thake moi ina. Apni tu ina dangor hua tu moikhan bi mon di thaka nai. Ki ki koi thake. To moi bi moi la life ini share kuri dibole manu ke olop sorom lage. Kile koile manu bi ina thaki na manu pra ina ki ki moi la life bi ina ase na manu ini moikhan koi di koile kunba toh bhabi kena insult kura la type nishina bi hoi jai. Hoi, hoi, etu tokia manu life te na. Hoi, hoi, hoi. To ina thaka pra moi share kura nai. To manu khan ekilog colony thaka manu khan toh ini bura khan baba ama khan kunba la baba ama khan pra koi, noki, moikhan toh mon di na thaka nai, moi nishina dangor hobo koi na na. Kile koile, tok toh bishi tok di pra uthia la ase na. Moi bi ini manu khan bi ama pra chari kena jaile bi moi toh sabi, bhat tak bi khabole time na pongchai bi di chari kena jaise. Ini, aro ina kura toh manu la ama khan logot jai na baba pra ini etu khan ina kuribo na para ke na. Ini moikhan tok hoile bi baba pra tai la muk pra hoile bi khilabo koi na moi ke etu khan ina kuri na dangor wala ase. Etu karne life te thaka tu Isor ke bishi thanks dibo lage. Hoi, hoi, hoi. Life te na moikhan Isor ke bishi thanks dibo lage. Kile koile Isor pra moikhan la life bacha dia tu na bishi dangor ase dunia te. Hoi, hoi. Sabi ajikali bhal para dangor hoa manu khan para bi Isor najani kena berai ase. To morom para apni khan bi moi la life nishina thakishe koile Isor ke thanks dibi aro Isor ke bisas thaki kena thakile bishi bhal hobo. Thank you. Aro bi apni bishi dukh para baba para dangor kuri dishe. To ene hoishe, to itya to baba ke dukh kuri dibo na, na olop to rest kuribole dibole mon? Acha, acha. Moi koile khan jada ini, itya to dangor hoishe, life bi iman khushi para ahishe. To itya to ami baba ke sabole olai jai. Aro baba para morom kura la bacha time te la to ami para itya to baba ke morom kuribole olai jai. Moi to itu mon di bhabna kuri ase. Acha, acha, acha. Thank you. Bishi bhal ase, ena thakibo lage. Alag manu khan ke saishe koile, sabi na, maki para chari kena muri jaishe koile, aro chari kena jaishe koile, bacha khan ke bi chari kena alag maki bisari jai to. Hoile bi apni la baba para kitia bi ena la mon di bukha nai. Aro ena chari kena alag chukri khan logote bera sa nai. Etu baba logote blessing mangi dibo lage. Aro baba ke morom kuribo lage. Aro tai bishi dukh kuribole nadibo lage. Dukh dukh kuri kena khabole ase, khilabole ase. Hoile bi olop tu rest kuribo dibo lage. Na? Ena kuri jaise koile bishi bhal hobo. Hoile koa nishina Isor ke hi jani kena thakibo lage de. Aro baba logote pray de strong kuri thakibo lage. Na? To? Etu karne moi ekta kotha kobo. Chalo, chalo. Ini moikhan sabi, ini moikhan life te para dukh hua la toh olop tini thakile bi moikhan, oi, manu la life ase, kiman deri thakibo. Hoile bi olop din thaka time te para Isor tu jani kena thake, sobse dangor ase. Kile koile, ini moi la life hisab te jaise koile, bishi mon dukh ase. Moi nijor tak bi na. Na pura opor te moikhan bishi dukha ase. Hoile bi eku nai. Dukha tu charibi. Moi logote ki ase, apni logote ki ase, etu loi kena khushi para thakile, etu hi sobse dangor ase. Aro Isor ke bisas thaki kena, Isor ke ini moikhan bisar thakishe koile, eku napa la nathakibo, sob pa la thakibo. Etu karne kun kun hoile bi life te para dukh wala tu na, Isor ke napahori kena thakibi koi na, etu bi jani jai. To bhai para koa nishina, tai la life nishina thaka manu khan, alchi nakuribi aro andaz misa mishi te naberabi, aro tai para itya koa nishina, mon dangor kuri kena baba ke morom kuribo lage, aro modot kuribo lage. Moi chutu para loi kena baba para dangor kuri dishe na. Etu la bhabna kurai kura sa nai ke, nasai kena, Eni misa misi te andaz te berai thakise koile blessing ketia bi nathakibo. Etu tai bacha etu bhai para koa nishina tai la life testimony ki koi dikhaise, etu ke eni advantage loi kena bishi bhal para thaki jabole aro ama ke baba ke morom kuribole laga mon te thakibo lage koi kena. To iman para ses koro ni. Acha, acha, okay. Thank you ne. Thank you.